Ada, ada diriwatkan semacam itu penyembuh daripada segala penyakit. Elo garam dulu, tapi kadang-kadang perut -kadang lapar tak pikir garam. Itu terpikir nasi mandi ya. Garam tak dicari. kenapa? Sebab garam tuh kita tahu rasanya. Jadi insya Allah lah. Kalau kita tidak guna garam pun, rata-rata masakan kita tuh ada garamnya. Jadi mudah-mudahan sunat itu juga terpenuhi dengan gulai al dengan gulai al-maghribi, dengan nasi mandi, dengan nasi gagan dengan nasi tayamuk, dengan nasi wutu. Jenis-jenis nasi itu semuanya ada garamnya. Ada garamnya insya Allah lah. Jadi kalau kesembuhan asbab kesembuhan daripada penyakit, gulai yang mana yang tak ada garam? Kalau tak ada garam tak sudah. Ha, jadi kalau macam tuh yang walaupun letaknya tidak di awal, tapi dia di awal juga ada kalarangan dalam hadis yang sunatnya tuh garam sendirian saja atau garam cabai kemudian dengan sambahan dengan apa dengan resep atau dengan serbuk atau dengan tak ada Jadi katakan saja garam tadi itu campur. Nah tadi itu garam yang kita campur ada garam ada cabai kemudian ada ada apalagi yang hitam tuh atau lah nama-namanya nah, itu oke okay. yang ini kita masukkan ke dalam air jadi pada waktu kita jiran gulai tadi itu itu semua rasa ada di situ yang diantaranya garam kalau garam tak ada tak akan sedap makanan apapun tak akan sedap kalau tanpa garam jadi kita tidak mengatakan harus dimulai dengan garam dengan cara semacam itu garam secara khusus kalau saya garam tercampur dengan yang lain pun insya Allah tuntutan sunnah itu sudah terpenuhi, silakan waktu habis, tambah dalam 10 menit lah.